Patiri wa kanitha ya Kathoreki ya Maara Peter Gichungi nauritie atongoria maria mathurirwe ni akari mambirie kubangira buria goro ya uturo ititie nikenda antu matiga kuria thina na methirwe na thiri na gutigana na ngaukano cia gisiasa nikenda antu magunika na uthii na mbere. Martin Mugambi enacio. Patiri murugamiri parish ya Magundu kiri gicigo mbunge kia Maara Twe, Ndagitari Peter Gichungi, auritie thirikari ya Ndagitari William Ruto ire ikathungira wathanini kuuma muthenya wa ruu gutigira biakuria na nkinya muturire wa Kenya ukwindama. Thirikari iria twiji nayo President akagita buria aka sworn in on Tuesday, tukiuragia nayo tukimirombagira na tukirombaga yombe nayo thirikari iu yombe kwinikira antu bei ya biakuria, basic needs, kenda antu bona bomba kwona mbeca cia kuthomithia aritwa na cia gwita, I mean, cia kuthomithia aana na cia gwita ngugi ingi. So tukoria thirikari igerie mono uria yumba. Gichungi augite wana thirikari cia makaunti na nkinya atongoria bara bangi bathurirwe kuuma maturani, ibarutire akari wira na gutiga bakwingia mawirane mara baiganire na akari. Tukoria thirikari igerie mono uria yumba, yumbe nayo kuthithiria antu mantu jaria baugite bakathithia kuuma thirikari cia kaunti. Tukoria baria bakurukire kuuma kaunti ta kaunti iji yetu, tukauria jaria bapromisire antu bathithie, bete na mbere kujathithia, na twite na mbere tugikuranagia turi amwe na tukiendanaga, irio thirikari yetu ikaumba gukura kuuma kaunti na kinya national government. Gichungi ongerete na kwira akari ba nthiguru ya Kenya cia chende iciathirire, na kwogu mukari o wonthe nacoke wirani ciake cia withire gutigira gwikuria na nkinya gukuria nthiguru ya Kenya. Na itukuria antu baume mudine iria ya siasa, siasa ni irathirire, antu bacoke ngugine barite wira nikenda tumba kuthomithia, bombe kuthomithia aana na bombe kwita ngugi ta iji tukurita thaa iji cia gukuria nthiguru. Muthia muthia augite wana ngwataniro ni ya gitumi mono mono ti aringi ciaca bara bacindirwe na bara bacindanire gutigira bakugwatanira kenda baumba kurutithania wira. So irio tukuuga uria kura ciawe ciaganire, aumbe kugwatanira na mutongoria uu ungi nawe utona kura cia kugana, nontu kinya uria utona cia kugana, abwari na antu o baria bamuthingatite. So, na bonthe ni atongoria, kiria kirio ibombe o antu aria bari bombe kugwatanira na kwenderea gukuria nthiguru na gucokaniria antu, antu baume mudine iria ya siasa bacoke gwita ngugi niuntu bwa gukuria nthiguru, tukiugaga. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Na au nibo tukurikiria nteto cia Weru cia thaa 1. Nteto cingi nona ciakinya thaa 3:30. Ni wega nontu wa kwona kanya na kurumira nteto cietu. Mbitagwa Christine Wanjeru, mwonaniria wetu wa mathithio utuku umunthi ni Cindy Karwitha.